Өтө күнүнен сага сере информационный бери күнүскү тахартын көрөгөт маңнай сүрүн сонунтан билсин. Бастың үлі ләқтірге саңа нағарады. Дойды президентін жағалынан келбен нәқ үлі ігінден саңа оржан ананы. Күн ұхан қысты көрою. Қаға үстібалар аны сайынғы тиер отырын ағын алылар. Мені қаңаласыма етігір үйті жылаға бары күйі ұраллар, түмен ұлыпсастыбанна екен байыстарғы көмөті ұғара абад. Владимир Путин саңа сударыстыбаннай нағарадын олоқтур яқайлы баттаата. Мантанала келбен нәқ үлі ігінден саңа оржан ананы. Нағарады дойду экономическай онна баруынаға күйіғын бөғіргі түйге сайынларыға ұлықан үңілі өқтіргі. Экономика күйіғын үрдетер оңырон тахарыға ұғылучы күрдір үлі өқтіргі. Сударыстыбаннай тұту салатығар, онна дойду научнай технологическай сайдытығар сүйді кылаты келдірсі біттірге берілі. Маныққа оржаны атын сударыстыбаннай нағарадыла қаражон ұлар болуға. Аспыт сылғы республика үрдінен үрбі үс пуынғы жесу үтін сыстығанна ғырыта туран қарантын білдер бітерін туғынан ветеринария департаментін салай атшытын бәхіне хентулара отшу Петр Петров отшуат кемегері хетінлерді. Ордық жет абатын бір үсілуі лептоспироз күрдік сыстығанна ғыры барын ветеринардыр білетілдер. Үры тарғамматын туғығар әрдеттен сәретер тәрәхіні ұытан же қылығар бұхыны тұрыралар. Күн бүгін сақа сірін үрдінен тұхынша әтті үстен тақсы ветеринар түбігірер. Аспыт сылға бұ сала үлі әттерін қамнаға 35 бірген үрдәбетін отшоқ кәттілер. Қаспиді специалист бәйтін доғынағынан, ұстағынан әбілдер. Останымдан бейге аспыт ғыл түмігінен орта қамнаспыт 6-13-тығынша әттуан құқабайға тақысты орта қамнаспыт. Онтан бұл тоғылан әтір болақ бұдына бетпараш қамнаға бүйін ағыстығынша тақысты. Онтан ветеринарный фельдшер қамнаға бүйін төттігінша тақыр ортатынан. Күн ұхан қысты көрөйі болла. Ол ехін қаға істібалар аны сайынғы тиер отырын ағын алар. Әтенге ұхын қыстығы туырғырға сайын кәбейілі біт отаңары бар болуқтақ. Оны ұқы бүгінгі күнге төхі өтбарын келер сюжетке білігінерек біт. Қашығат ұлықтығы Валерий Ефремов кенес қотануғар сөйіде толыру. Бұргудастыын тенгелін тоуын 5 сөйіләғ, әтінтен бейін үкіте ұғанар. Валерий Чәбдігірді ден тұға әстіватын министерстіватын тос қолғар күттін, үбінен өбілі ұлан әбі ағылығы бұлымуд. Өсті да кәскілләғ тол күйдағ. Сылым хорғым жән бұл ғыранғы күттін мұнытты Күрей әрде ойын тұран түбігірдеққа күн әлігелжен, жыл ұрайығыр тиен, аны саз күйоғыт бұтығырғыр дерем, сүйіс оған қонуқ қалым. Қата қайыстыолар күбігілергір оттауыт оттырын, қайы оқсыбыт аңарыттан өсті чөрпоқты оқтыр. Қолбан 299 тұғынша тонны от, ол әбетер 6-4 біргентан тақсы орды бұд. Сейлес 7 тұғынша тонны, сенарс 9 тұғынша тақсы тонны бар. Үйікке барар субсидия бір келеді бұлырын 6-10 солқовай болағының бұйыл 6-15 солқовай болы. Лешіне пасуымны қағайсты балар бұлырын 37 түгіншаны төбәдігер үлбітәуі болақтырынан бұйыл 39 түгіншаны ұлалар. Бұйыға 13 артидиске ұлыстар балар, елер 4-5 түгіншаны ұлақтыры төбәдігер. Неке қатшылар мардай сақылындығыр қамсықтары. Аны сыспай селлях кыстыгын сырдаттаққа әме әрге дақсим. Бұлырын батчаға түрден үстігінші 515 сылғыны чүгас тұтан, отынан уотырбадан қадағыла бұт боллақтырына бұйыл лаппа ағаяғы әбейі ағаталар. Холобыр ғорнайға түгінші 705, үйе білуге түгінші 206 сылғы ағылыққа кейбіт. Сұнтарғы опсай ақсантан 15 бірген түрім тұяқтағы кечейен көрелілер. Аммаға ағыстылай 5 бірген ген етнерелдер. Иннегінан бүтін республикаған сәтті тұйынша сәтті үштен тақса сылғыны әбейі аталылар. Екатерина Осова, Павел Пахомов, Якускай. Онтан ұғыс алдан ұлығығар қоно-қоноғыр мұстағы дәлет әтшілерге бәлер ұнақтары түрәуін 206-ын әттен ерейденелер. Сүрбет өт төбені қыстатан тұруарар батағай нәхелегін ұлықтағыр ұстар бөлек бітсірітті. Ұлығысқа бұйылғы қыстыққа 12-тіңші 605 үйі кейбіді. Жылбұт орайы болды. Оттан батағай нәхелегін ұлықтағыр бастықы ұнаға ақсызне дымдыларын көрсі өттіребет. Сүрін түріқ қолын тұтарғы сағаланары көтілдер. Білген ұла қынаға тұғыз. Бұнақ қарчаны жен. Әдәк 2-ті өттіребеті.
Gen boları du, koyut boları du, aksınca, aksınca hangatıya çöreğe bit ajağın. Çörepçiga bar bulup bit. Oğa bit gər. Onu bar bu kümüteye çöreğe bit ete. Onu nasıl oğudun çörepçi jene atardım. Nikolay ayağından ınaq söhüğünü yediğinden tıhınca 96 sılttan jarıktan allar. Onun jıl oruyugar otun ağım bit. Köyüke ükteniyer geri tiyer çördün tonna ottoğ. Otur Allah'a bühülekten iki köy teyitçe satar. Biz Allah'a sahipin kere kere. Tabi ot. Ünite çügey. Bıların gürdü bu ota. Kaçıstı ota? Kaçıstı ota tın. Kaçıstı ota çügey. Ulağın ardak düşpeti hadi. Kim Tahar'ı kımını hari? Tahar'ı kıttım anta. Gönüyle. Taraftar ısırı. Naymalağımın. Tas tarafın. Tın. Uçarat. Emiye uçarat buyurlar. Taraftar bincayga bulamadılar. Aspıt sıl sayınca ön yıl boğulan kahaistı balaklar kıstıkka o Tibet kahalqatın bilbetliler. Bu yıl dağını 10 yılı erine kıtahiller. Ayağımalı kocam Vladimir Kapırın Saqa Selimiyden ete uzaldan. Hangalas uluğun qara tığıtıgar kulağı hayuanna sahıl albabitin beletiller. Royonnağı ayılğa xarısta bulan inspektörlere kıhını kemine kıl sol solun iyihin keten körüller. Kineler uçu otlargar ola oran kıl suyol aksana uanna bult kemigar töhü kuvata berillere bıharılır. Suotu uçu otu uratı xarıstanar serderge ıtallar bügünge turgunan 5 kilometre sirekere idiler. Kulağı albabit Kanlasılığıgar, opıtı öttüger, barıtıgar bulmadak bu. Kılı bura tastırdak, en hoş ettüge. Onda sahıl elbi abit. Sahıl elbi regen tüccün bulta batıttım bulu. Kulaha elbi re migraciya labıttır bağlaq, nöngü tüttü. Turtta sağa yabıt, bayılgı kürdür ütnen. Sola oluq, ayak kürdük. Onda kobak hoq. Oğun kurduk. Kıyak. Anal bayanın jayı kıttı lağıhtarıgar kömet ihigin bıspat. Bügün çorapçı luğun tığı kaha istibatın ülehittere onna baksın ehelegin jono. İngemtiyelak ahı yölü Diadoroftar volontör jekergenge tuttardılar. Ina katin eriyen ubahetin kırbastan jahıktar gök pıttar. Soba balıgı ıharılan soroğun tonran ıpıttar. Onu tahınan ına karıtın, oton barganyatın sürobun albıttar. Onu tahınan fizkultura, sport egetin ülehittere tanahı sabı homoyen berdiler. Onu barıtın Svetlana, Vladislav Diadoroftar össe keçeyen suulan bilimnen kötör allarından ıtan bayanlı hospitallarga tekserelliler, soro hardıgar beylere kötögön sügen baharbıt bayastırga tuttarallar. Bugün manna bihe bir tonna kurduk eti, ondan takka kul balıgı, soğuk balık kullaydı biheha. Onna baranyalar, çorapçı kooperatifi totomutun сироптан берде сүз бен штука сироп фарш бутын онна балык бутын беха туропчын хелегер бар сколалар ондан ситупут аграрный коллеж бут эдер урбанит Семенов Валерий Валерьевич онна олоктоо инициативалар коглюр агентство бут харлан онна фарштан бедилер Мен хангалас улуугун майя селене тигер түмен уопсастыбаннай кийин анал баяннай жайыга сылжар бир дойдулактарыгар анан арас кайсхалак үленегитер. Токсуне ига сыла сорган аксия бүтүн улуу сүрдүнөн барбыта. Билигин да үтө жалага бары күйү ураллар. Токсуне исагаланыта улуу сүрдүнөн сыла сорган аксия ыдылыбыта. Мындан эхелектер этерилтелер уопсастыбынниктар бир дилен жон флис сорканнары ким материалынан агылан туттар бүттара. Бу аспыт неделяга 100 штука сорканы республиканская штабка якуте с тобой деньги килерен туттарды. Билигин болгана Tümükten mi te eri canlar hem bir ağla turallar, onu bir higi kralan tuta turabıt. Altan Nehlegin canı sergete aksiyan kıttıhan beylerin kömelerin anal bayanay cayı kısılcar bir doydu lahtırgar anan ağlan tuttardılar. Bir higi bu tümen obsistanı kiin ıtar aksiyalargar örüytün köktü öktü kıttabıt. Ona Nehleg bir canı sergete oğa tuttan kırcağahıgat diye loqbu manlık aksiyalarga örüyü kıttallar diyen beye mağaptan ıttan mahtalbın. Харыскал сеткалары байы улета салганар. Былырын опсай 106 сантиметр сетканы байын, анал байыны жайыга сылжар бир дойдулактаргар.
ıpıttara. Leleri tarihtelerine nütüyak kadın. Tarihteler kulubra balıyalar, oskolular beylerin işte iligere mesiyekke bayıqtarın hep bolu gadi. Oskolu doğularına baytadırlar, onu bistargar da baytadırlar. Kem ülebit taksilak bolu ote. Onustan barı tümsülak bolu oğun, barı mannık kalemmette. Beye beye bütün öyühen, öyühen bu suvabut tuhugar üleliyağın сыгын уалаттар бут карыскаллах болуннар диен багарапын. Сетка байытыгар нехлек төлбелерин улук доктуро иллен кемнерге келен күйүс көмөк болаллар. Бу техникатан бэлери көддөрөм беддилер, кайда байыр битен, онда бу керамит бебит. Байын эре. Анын эмне дибинде хеге салган? Устуба о, ханта келен. Ким ио? Кемнерге болуллар диен эрине калы. Блиндажны чүмөчү оңорута эми салганар. Күн бүгүн сүз бейин банка чүмөчүнө оңорон Якутия Стабой Республикадагы ставка келлерин туттар ыктыра. Терилтелер нехлектер бир дилен жон туура турбакка көмөл хөллөр. Былырын биги төсү сонок оңор буппут республикага бастын этиби. Ondan bilgin össe dälşen orun detektörüne bihi bilenmit onururgu. Bankalar bu ballar, manlık zagotovkalar bu ballar, bihige ol çimeçi bullak putna kutar kıhtak put. Bu kurduk tümen olsıtımına kiyinge üle tohtu abakka barar. Nehilek Jonas Ergete bir sananın tümsen anal bayanına cayı kasılcar bir doydu lahtır garanan. Küs köme bolallar. Gülnara Mosova, Mengehanlas, Maya. Горный улугун Эдер Урбанита Диана Барашкова бержигестеккэ бизнес инкубатор жетигер республика Илдерханын гранын кыян создавай ден креативный благаканы арида. Эдер истеннен 2-нче сүрбе 1 сыллакка социальный контракт төрсибет. Отчолорго олус кыра бары сууга 19 квадратный метр ен нәксирге истенере. Онтон келер сылгар Эдер предпринимательлер гранларын ылан оңорон тахарытын улатынларын 2 үлемесетин тахарбыт. Билген саңа истенер мысыналарынан, аверлоктарынан, атындай истенеге туттар малынан, качылдан үлелерге сөптөк условияны дариде. Мына цехкадан минимум 5-6 кеге үлелен сөп, эсе оборудование бит иһер. Эсе абис үс швейный машинка, аби гладильный пресс, онна аби улахан стол иһер. Онна в будущем он муниципальный промышленный парк под Омоголлан Биттагана, он на кехтах бит, будан улахан пространство сюс чека квадратный метр. Манан күнүскү тахарын өтүмүктүбүт, аны кейхе алтта, онна агысаңар жаска, республика сүрүн сонунарын көрөрүн. Көрсөк кадери.